Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salah. Hayy ala salah. Hayy ala falah. Hayy ala falah. Allahu Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. قال خشك برا البراهية هي بيامش خدي تعالى أوه رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسو كارت ما وهركسك حق السر هبيت أم دعا بو بكي يا ربي تهمياش أهل رحمة خحسب بكي يا ربي هر کسی که دوی جیانه دا تو جیانه که خوش و راحت و بختور پرسقوی بکی یا ربی رزقوی برفره بکی عیالوی قنج و چاک و باش و صالح بکی یا ربیش نساخیا و بلا و مصیبت دوی دنیای دیر بخی یا ربی نزیکتر لی بکی بخوا قرآن و ایمان و طاعت و عبادت البرد لیوان شیرین بکی یا ربی هر کسی که برف دلوانیات و رحمات جیبه هات بی تو رحمه خلق بکی اهل بحشت حسب بکی پشیمانی و دنیای نکی یا ربی هر کسی کشمتوشی گنهک و خلطیه که ببیتن یا ربی تو برحمه خاچاوت وی رون که جارا کدیل زبری نفس ریکا راست و درست یا ربی هر کسی که نساخت و بزیترین وقت شفا و سلامتی بو فریکی یا ربی هر کسی که برف دلوانیات چی بی جیران یا محمدی صلی الله علیه و سلم بحشت دا پرسخوی بکی یا ربی تچاو امد وی مزگفتی دا کم کین وصامل دیوانا پیغمبر خو خوشتوی خو شاد و بختور بکی. یعنی خشکو برا هندک مروفا پسیارش من کرد. گوتی ام بوچی نویجید کین. اف پسیارش مهمیا اکه از بکم از بجم هر یکیش مه هزراخا بکت اجبر چه نویجید کرد. تیمال مجموعه که جاباد تهبم کت مشکی خدا جاری و باش زراخات دا بکه ام همی دا هین سحکین قرآن وقت بحث نویجید که تشبر چه بحث نویجید کرد. گلک جارا اگر او کسی ام گلک حجید کین آن ما دل بید بومه آن انسانه که مظم بیتن وجا آقا بید. Serok bît, reîs bît, laibek bît, mumethil e, her yekî êkî hey gelek hejê diyetin. Eger ew mirov rojê 10 cara telefona wî biket û an bêştê dergehê min ê vekiriye kengî tu hez bikey eve karta min û ne security û ne kes te narawestînîtin. Çi wextê te vêt hema pênekê li dergehê bide were jûr be. Dê fexrê bi xwe bey û dê keyfa te hê çunku ew dergehiyê vekiriye bo te hemî gava. Her kesekê tiştek bivêtin dê bêje hema bêje dergeh bo min ê vekiriye. Te çi divêt ez da bo te hewar û gazinde û pêtivî û mihtaciyê te bigihînim. Di dinyayê de Rebbil Alemîn dergehê xwe yê bo me vekirî hemî gava de. Pênc wextê rojê de ku em peywendiyê li gel bikeyn. Û ji bilî hindê jî çi wextê te vê tu şey destê xwe bilind key û bêjî Ya Reb, Xwedê Teala dibêjî tu ud'ûnî estecib lekum. Nivê jî bi taybet lewa Xwedê Teala sehkêt Qur'ana pîroz de dibêjte me Uzkurûnî ezkurkum. Uzkurûnî ezkurkum. Min bîne ser hizra xwe, zikrê min bikin, behsê min bikin, ez jî dê behsê hewe kim. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît, nîne kes komeka mirova medhê Xwedê Teala bike li dîwanekê de illa Xwedê Teala li dîwaneka pîroztir û mubarektir behsê wana biket. Û lewa jî Xwedê Teala bêjte Mûsa eleyhîsselam, bêjte hemî me hemiya ew tiştê Xwedê Teala di Qur'anê de dibêjîtin bo me hemiya ye. Lewa Xwedê Teala Sûra Taha de dibêjte me Innenî enallahu la ilahe illa ene fe'budnî ve eqimi's-salate li zikrî. Xwedê Teala emrê ket bêjîtin Xuda û ew kesê misteheqî îbadetî ez im, kesekê dîtir nîne. Ji bilî Rebbil Alemînî Allah Subhanehu ve Teala kesê dî misteheqî hindê nîne însan îbadetê wî biketin ve eqimi's-salate li zikrî û vê nivêjê û vê taetê bo min, bo Xwedê Teala, bo kesekê dîtir nekey. Lewa Nivêj, salat, ji peyveka erebî ya hatî sile, yanî peywendî. Lewa salat peywendî ye mabeyna me û Rebbil Alemînî de. Her tiştekê tu mihtac bî, yê çend biçîk bî, çend mezin bî. Di medresê de min mişkîleka hey, nivêja xwe de bikem, ya Rebî min ev arîşeya hey bo min hel ke. Di şûlî de min mişkîleka hey, ya Rebî min ev arîşeya hey bo min hel ke. Min û deybabê xwe mişkîleka hey, Ya Rebî min ev arîşe û ev nexweşiyeya hey bo min çareser bike. Deybaba li gel eyalî, jin û mêra li gel êk û dû, gazindê di xwe bo Xwedê Teala bike. Ni'met û fedlê li gel te kirîn. Şukr û supasiya wî bike. Ya Rebî ez supasiya te dikem, te eyalê baş da min, te deykeka baş daye min, te babekê baş daye min, te jineka baş daye min, te zelamekê baş daye, yanî ka çi tişt e Xwedê Teala ni'met li gel baxive û bêje ew tiştê daye te û kerem li gel te kirîn supasiya wî bike û min ne dar be jê û ew tiştê nexweş bi serê te hat gazinda xwe bigihîne Rebbil Alemînî de Xwedê Teala pê te tana te. Her hosa tu wê nivêjê de tu silavê ser pêxemberî dikey eleyhîsselatu wesselam wextê em tehiyata dixînîn em bêjin Esselamu aleyke ya eyyuhen nebiyyu we rahmetullahi we berekatuh. Tu yê silav keye wî pêxemberî evê ev rêke nîşa min û te day. Evê ev şêwey îbadetî û ev îslame û ev edalete û ev rehme nîşa min û te day em behsê wî dikey. Lewa Xwedê Teala dibêjtê, Ve eqimi's-salate li zikrî. Yanî evê nivêjê bike da bîra te û min bihêtin. Lewa em di dinyayê de meşgûlî gelek tişta dibîn. Bi gelek tişta ve mijîl bîn. Xwedê Teala ev pênc mehetta di rojê de bo me danandin, da me fêlî hindê biket hemî gava Xwedê Teala li bîra me bîtin, çiku hindî em pitirtir Xwedê Teala tîne bîra xwe, Rebbil Alemin pitirtir em ê li bîra wî jî. Lewa nivêj medresek e, an wekî trênîngekê ye, temrînek e, tetbîqek e, dewrek e te fêlî hindek tişta diketin. Eger mirovî fêlî çi neketin ev nivêje, ev nivêje mirovî fêlî hindê diketin ku mirov fêlî sebr û tehemulê bibî. Were ew xewa xweş û şirîn. Spêdê zî rabe. û ji nav lihêfka xwe bi derkeve û here dest nivêja xwe bişo û were nivêjê bike, ya bi zehmet e, ne ya bi sanahî ye. Ya bi zehmet e, bes tu dikey çiku tu dê li gel xweştiviyê xwe, dê li gel Reb evê ev nimete xir li gel te kirî. Hema nimeta ji hemiya meztir em dayîn ku em misilman. Piştî hingê tu day wek însan. Yanî Xwedê Teala çiya eslen em çi nebîn. Ha çiya evî mexlûqî bikete tiştekê dî bes ev qîmete daye te ku te bikete cêgirê xwe. Ve iz qale rabbuke lil melaiketi inni ca'ilun fil ardi xelîfe. Tu cêgirê Rebbil Alemînî bî ti erdê. Ev qîmete û ev baye eva Xwedê Teala daye te misteheqî şukrê nîne. Lewa wextê tu spêdê radbî an nîvro ye êvar e tu yê bi şûlî ve mijîlî an evê geyma diket yê bi geyma xwe ve mijîle. Ka çenda bi zehmet e wextê çend care tu deh care diçî dê kurê min. Hêlo nivêja xwe bike bo spêdê. Dê hêlo vê le'bê pihêle an vî tiştî pihêle ku vî kompûterî pihêle van devayza pihêle hêlo nivêja xwe bike. Bo wî jî ya nexweş e heta radibî tu dihêlî. Bes wextê tu dizanî tu dê rabî çi ye peywendiyekê li gel wî evê ev nimete xir li gel te kirin hemî tişta dê hêlî. Lewa Pêxember eleyhisselatu wesselam daîmen çi digote Bîlalê? Ne digote bela wê ji me veke, dibêje bêna me pê bîne. Yanî gelek care dê yella seyda zîka da nivêja xwe bikey. Erê tu ecele çi? Kî li hîviya te ye? Dê çi key? Ha? Tu hin dê bilezî tu yê dikeye xar. Mefrûz e ez ji wan a bi ew ê dibêjim bêna me pê bîne, da daxilî nivêjî da piçekê mirtah bîn, xem û xiyalê xwe ji bîr keyn, gil û gazindê xwe bo Xwedê xwe bikeyn. Pitirtir mîne di vê nivêjê de pitirtir fayde û mifay jê bibînî. Lewa gelê xişk û bira ev mefhûme gelekî gelekî giring e. Ez bizanim ez bo çi nivêjê dikem. Eger çi ye? Bo çi Xwedê Teala pênc nivêje ser min ferz kirin? Ê di pênc wextê di fereq û cuda. Ev e xir menfîete însan jê diketin da bizanîtin. Lewa her hosa êkiş eg êkiş xalêt însanêt îmandar wekî Xwedê Teala dibêjît, Ellezîne yu'mînûne bilğeybî ve yuqîmûne's-selate ve mimma rezaqnahum yunfiqûn. Êkî sifatê îmandar e û sifatê însanê teqwadar Xwedê Teala dibêjît, Yu'mînûne bilğeyb, îman bi ew tiştê Xwedê Teala gotî, ve yuqîmûne's-selat û nivêjê dikin, tae evê nivêjê dikin, êkî ji wan sifetê îmandar e. Her hosa Xwedê Teala dibêjîtin, Innema ya'muru mesacidallah men amene billahi vel yevmil axir ve eqames-selat. Kî ye evê malê Xwedê Teala ava diket? Bi mizge, bi nivêjê û bi taetê û bi îbadetê dihête avakirin. Însanê îmandar van mala evê evê nivêja diket, ew vê malê dê avedan ketin. Lewa gelê xişk û bira, êkî ji sifetê tên dê malê Xwedê Teala avadan bî dibikê bi nivêjkera. Eko ez nivêjker bim, ez malê Xwedê Teala dê ava bikim. Her hosa Xwedê Teala dibêjî di van nivêja parêzin. Hafizû ale's-selawatî we's-selatîl-wusta we qûmû lillahî qanitîn. Xwedê Teala dibêjî parêzin. Çunku eger hûn parêzin, hemî tiştê xwe dê parêzin. Eger neparêzin, hemî tişt dê berze bî. Lewa jî tu sehkê hemî tişt wextê ji destê mirovî derkevît bo çi? Heke peywendît mabeyna me û Xaliqê me nema, lawaz bû, zeîf bû, Xwedê Teala jî dê me hêlîtin. Sehkê welillahil metel e'la haşayê Xwedê Teala dinyayê de heke êk berdewam pisyara te biket û tu pisyara wî bikeyî peywendiya hewa û îlaqeta hewa û hevalîniya hewa, mirovayîniya hewa ya xweş e. Bes gel hewa pîçekê dîr keftin. Heftiyê bo heftiyê carek, bo di heftiya carek, bo heyvê carek sehkê pîç pîç e, mabeyna te wî jî nexweş bît. Pîçekê dîr kevî. Mesafetê dikeftê ew mihebet û ew viyan û ew xweştiviya berê namînîtin. Sehkê ev kesê kes û karê xwe hêlayne li Kurdistanê û li vêrê. Li gel wextê ew kesê peywendî te li gel nema, çi lê têt? Te heviyana hey bes toza ka ketiye ser, ewî dî tu germogor nîne wekî berê. Vêca mabeyna me û Xwedê me jî, mabeyna me û Rebbil Alemînî jî, eger tu vêt germogor keyn, tu vêt her rû van nivêja bikeyn de her rû peywendî di mabeyna me û wan de hebît. Wextê em bêjinê ya Reb, bêjît willa ev denge hemî gava têt. Ev denge hemî gava tête esmana ka ebdê min çi divêt de ez bo wî bikim. Bes eger em bes wextê tengaviya ji nê ya Reb, Dibêjî ev denge nê, ev e kî ye? Çi cara negotiye ya Rab, şnî dibêjît ya Rab. Ev sala xir çûn û ev emre xir çûn. Lawa tu vêt em wê tiştî bikey. Her wisa dibêye weliyekî ji weliyêt Xwedê Teala. Wextê tu nibêje. Yanî dibîye nêzîkî Rebbil Alemînî. Xwedê Teala te ji ewliyayêt xwe hisêb ket. Te ji etbaêt xwe hisêb ket. Lawa Xwedê Teala bêjît Innema weliyukumullahu ve resuluhu wellezîne amenu ellezîne yuqîmûne's-salate ve yu'tûne'z-zekat ve hum raki'ûn. Weliyêt Xwedê Teala, ew însanêt nêzîkî Xwedê Teala, ew kesêt Xwedê Teala ji etbaêt xwe hisêb ket kîş in, bêjîtin ew in weliyêt Xwedê Teala, Ellezîne yuqîmûne's-salat ve yu'tûne'z-zekat. Nêzîkî Xwedê Teala ne, nêzîkî Pêxemberî ne Muhemmedî ne sallallahu aleyh ve sellem û nêzîkî ehlê îmanê xirekî ne. Ev mifaye ya twêrê de wextê tu nivêjê dikey. Her hosa Xwedê Teala dibêjît, Welmu'minûne welmu'minat ba'duhum ewliyâ'u ba'd ye'murûne bilme'rûfi ve yenhewne 'anil munkerî ve yuqîmûne's-salat ve yu'tûne'z-zekâte ve yuti'ûnellâhe ve resûleh ulaîke seyerhemhumullah innellâhe 'azîzun hekîm. Xwedê Teala Ewan kesa evê ehlê nivêjê ye misteheqî rehma Xwedê Teala. Yanî wextê ez nivêjê dikem ez xwe misteheqî rehma Xwedê Teala dikem. Weş heke ez nekem mena wê min xwe ji rehma Xwedê Teala dîr êxist. Te divê tu nêzîkî rehma Xwedê Teala bî an jê dîr bî? A ser wî esasî tu dê zanî boçî tu nivêjê dikey û eger çi ye tu dikey. Her wisa ecr û tewab. Roja qiyametê tirs namînte dilê te de, qehr û xem û nexweşî namînin bo te. Xwedê Teala dibêjît, Innellezîne amenû ve amilû's-salîhâti ve eqamû's-salâte ve âtû'z-zekât ve âtew'z-zekâte lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ xewfun aleyhim ve lâ hum yehzenûn. Xwedê Teala dibêjît, Ew kesê îman înandî û kiryarêt baş kirîn, Ve eqamus-salat, nivêjêt xwe kirin. Ha, ve atewuz-zekat, zekata xwe da, lehum ecruhum inde, ecr û sewab û ev qenciya wan a kirî dê hête nivêsîn bi wan, lehum ecruhum inde rabbihim ve la xewf, tirs bi wan a nîne wê rojê. Ewê rojê tu natirsî, çiku peywendî di mabeyna te û Xwedê Teala ye. Wekî me gotî wextê êk di dinyayê de Kartekê dide te û dibêjte te hema dergehê min ê vekirî ye wextê tu çî cama xwe ya reş jî tu nayînîye xarê çiku te kar te hemî reqemê te niyasin eve hevalê seyda ye êkser dê çîte dev kes nabêjtê bi raweste Welillahil metelil a'la ah te ev nivêje wel te diket wextê di ber meraîketa ra çî kes nabêjte te bi raweste me heq û hisêbê li gel te heye baba evî peywendî ya li gel Xwedê Teala ya bi quwet e, em neşên bê birat kerem ke here. Eva dinyayê bo fetirekê ye, gel seyda li te qulipî yedî ew reqem çû. Bes ya Xwedê Teala hemî gava ya vekiriye. Ne bo rojekê û dua ye, ne bo mesleheteka kêm e, bo berdewam yê vekiriye. Aha ji ber hindê em nivêjê dikeyn. Aha ji ber hindê em vê taetî dikeyn. Aha ji ber hindê em vê eniyê bo wî danîne erdî. Da ew dergeh bo me yê vekirî bî. Da em li çi erda nehîne rawestandin. Lewa em vê nivêjê dikeyn. Da xem û qehir bo me çênebin. Da tirs di wê rojê de bo me çênebîtin. A tu were sehkê wextê dibêjine te a eve hindek dê bi ser te de hên. Çend tirs dê bo te çêbît. Dê çi li vî eyalî kem. Dê çi li mala xwe kem. Dê kî veçim. Dê çawa hême parastin? Ev tirse xir bo mirovî çêdibin. Bes wextê tu li gel Xwedê Teala bi vê nivêjê ev peywendiyet mabeyna te û Xwedê Teala pihêz bîtin, tu ji çi tişta natirsî? Rêka vekiriye dê çî? Êmnahî te ya hey tu zanî ew Xwedê Teala evê ev kewne xir çêkirî ewê li pêş te. Bi te bi lehzekê de vî kewnî xirekê ser xatira te bi guhorî. Heke peywendiya te li gel wî bi hêz û bi quwet bîtin. Lawa Xwedê Teala dibêjit, Ya eyyuhellezîne amenû isteînû bis-sebrî wes-selah innallahe me'as-sabirîn. Xwedê Teala bere xedê sebir bêna fireh ku tu bêna xwe li tiştekî fireh keyî, ew zulma li te tête kirinê, ew tedayiya li te tête kirinê, ew nexweşiyê tu tê de çî, ew feqîriya tu tê de, ew nesaxiya ka çi tişte bi serê te de hatî tu sebrê û tehemulê bikey, Xwedê Teala nivêjê û sebrê êt te rêzekê. Sehkê Xwedê Teala însanê sabir çi dibêjîtin, Innema yuweffes sabirûne ecrehum. Bi xeyrî hisab. Yanî evê sebrê dikêşî wekî çekekê vekirî Xwedê Teala bo wî dinivêsî dibêjte ya ebdê min te çi divêt bo xwe di vê wereqê de binvêse hema ya sayînkiriye te çi nivêsî bo te ye. Bi xeyrî hisab. Ka te çi divêt bo te ya hey. Nivêj û ew sebir pêk bene. Em nivêjê dikeyîn da bigihîne wê mertebê. Da ew xêr û ew ecir û ew sewab bigihte me. Her wisa da berdewam bim nivêjeka wesa nekem ez nizanim min çend ruk'et ez nizanim min Fatiha xwe xwand an ne ez hizra min di wê nivêjê de eslan nîne. Lewa Xwedê Teala dibêjît وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. بۆچی نوێژی ئەمە یا گرانە؟ بۆچی ئەم هێدی باش نا؟ چونکو ئەو خشوع مە تێدا نینە. ئەو هزر و بیرێت خوا ئەس ناکەم ئەس بەرامبەری خالق عەرد و عەسمانان. ئەس بەرامبەری ویمە ئەوێ ئەو کەون قڕ داناندی. ئەزێ لگەل ویت ئاخڤم. ئەزێ لگەل ویت ڕینمە خارێ. ئەزێ داخوازێ ژێ دکەم. ئەزێ گل و گازندەت خوەت گهینمێ. ئەها بێ هزرێ هەکو تو ئەوێ دیتکەی. لەوە خشوع و هزراتە کوت نوێژێ دابیت وەختی تو دکەی گەلەکا گرنگە. لەواژی رب العالمين بش يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. يعني وقتی تو راد بیه نوێژێ خودی تعالی دەست نوێژ یا نیشامەدەی بژیتن گەلی ئیمان دارە ئەگەر رابون بو نوێژی فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق دەست سەر و چاوێت خوا بشون و دەستێت خوا بشون وامسحوا برؤوسكم مسح سەرێ خوا بکەن وأرجلكم إلى الكعبين پێت خوا بشون حتى گوزەکا بشتینگێ وإن كنتم جنبا فط ئەگەر ئەو نەبی ئەگەر تو بنوێژ بی وێگافکێ خو پاقژ و طاهر بکە وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. ئەگەر ئاو نەبیت تەیەممێ بکە جا چ بوو نوێژێ بیت چ بوو هەندێ بیت کو تو لەشێ خوا طاهر بکەی خودی تعالی ئەوان خەرەکات دانیتن بۆچی یعنی تو نوێژی نەشێ بچ عوزر بهێدی نوێژ خودی تعالی چ عوزر بۆ مە نەداناندینە بێ تە ئاو نینە دێ تەیەممێکەی تو يعني صلاة الخوف يا هي صلاة الخوف اگر تو بترسي دجمنك دي بسرته داهید صلاة الخوف يا هي تو السفر دا تو نشي همین ویژت خواه بکی جمع و قصر دی کی اوه خیر بو چیه دا بردوام بی اف پیوندیه قطع نبی بچری نکفته پیوندیات الگل رب العالمین بردوام يعني چه حاجت نینه تو نویجه خواه پیلی مسافر بی تو اولی تو یه نساغ بی نشه پیر و بی رینشتی بی نشه رینشتی درش کری نشه چیدی هما دوی حرکت دوی حرکت چاوا يعني نویجه بچه حالت نینه عذرك و تو نویجه روجی خدای تعالی بيجي اگر تو مسافر بی فعدة من ایام اخرى هنده روجه دی ها اگر تو یه نساغ بی تو شی فدیه بدی بس نویج چه مجال تدانینه حتی چه شوی بی چه شکل دابی توی تو بی ناچه بی توی پیوندیه گل خدای خوا بچینی توی بردوام بی چه عذرا بو خانه اینه ده چون خدای تعالی چه سبب بو منه هلاینه هندا سفکری بو ما که چه عذر منه بیتن امت همی حالتا دا بکین لوا خدای تعالی بیشتمه نویجه خواه ویشه و هر هوصد بیشتمه هشیار بن نویجه خواه وقتی هندکن وکی ما گوتی هزراته تیدا بیت لواجی اوه سرخوش ناچه بیت نویجه بکد حتی تیتا سر هشو بیرید خواه چون تبيت تبزاني تو برانبري كي رواسياي لو خدي تعالى بيجيتن يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. سكارى بوچي چون مشكيوي تيدا سر هزرو بيرت خوانينه زور و سر هزرو بيرت خوش ني عيبه و شرمه تو بچيه برانبري خدي تعالى و هزرو بيرت سر دادانه من خشوع جي نزيكي بيره هكا تو هزرو بيرت حاضر نبن تبيت مروف شرم کرد برانبري خالقي خبر باش هزرو بیرت خواه بین ما حاضر کم نه بلاوش خواه بکم دابزانم از بوچی نویجیت کموش برچه لوا گلکش کبرا گله گله کافر انسان وی شوی نویجی بتیب گیهیتن و سروی اساسی بکتن هر حوصا تنبلی و کسلانی پارچه کش نفاق و تیتا گریدان دائما انسان گله گله که هشیار بیت لوا یعنی خدای تعالی وی درگیهی بوتفت کرد. Evê hemî tiştê te it lepa da. Êşinî tu bêjî wellahî ez xîret nakem li gel. Lewa Rebbil Alemîn dibêjîtin, Innel munafiqîne yuxadi'ûnallahe ve huve xadi'uhum ve îzâ qamû ile's-salâti qamû kusâlâ. Êkî sifetêt munafiqa ew e wextê radibît bo nivêjê tembel e û keslan e. Lewa wextê tu tirabîye nivêjê divê tu yê tembel û keslan nebî. Bizanî ev e sifeteka munafiqa ye xwe ji wê sifetê bi dîr bêxe. Lewa jî Xwedê Teala behsê her munafiqa dibêje, Wema mena'ehum en tuqbele minhum nefeqatuhum illa innehum keferu billahi ve resulihi ve la ye'tune's-salate illa ve hum kusala. Êkî ji wan sifetêt munafiqa a heve ye, keslanî ye. Lewa gelî xişk û bira însanê hişayê. An îstîhzayê bi nivêjê diket. Mala te ma Xwedê Teala mihtacî vê nivêjê ye? An ew axaftinê tûsa, yanî evê tu mala te hema neke ez tehemula wê mesûliyetê dikim. La Rebbil Alemîn derheqê van mirova da çi dibêjî tu evê di guhê xwe de nê. Ve îza nadeytum île's-salati ittexezûha huzwen ve le'iba. Ev mirovê tûsa wextê behsê nivêjê defan tê de bi xwe tiranê û yariya pê dikin. Ev eve sifetê munafiqan e. Lewa însanê wesa tivê tu xwe nêzîk nekey. Însanê wesa sihbetê êkî ji van îbadeta biket însan gelek gelekî hişyar bîtin xwe nêzîkî însanê tosa neket. Lewa gelî xişk û bira înşallah vê tiştê dî mahîkê bînên. Xwedê Teala çi dibêjte me? Et ez bêm suret evê dîn Muddethir e. Ma selekakum fî seqer. Eger çi bû hîn berev cehnemê ve çûn. Seqer navekê ji navê cehnemê ye. Qalu çi bû? Ebedê bere xerî wextê bêje qalu lem neku minel musallîn. Yekemîn tişt. Qalu lem neku minel musallîn ve lem neku nut'imul miskîn ve kunna nukezzibu bi yevmiddîn ve kunna nexudu ma'al xaidîn ve kunna nukezzibu bi yevmiddîn heta etanel yeqîn. Yanî heta mirinê. Yekemîn tişt Pişeman bin û dizanê sebeb çi ye? Qalû lem neku minel musallîn. Lem neku minel musallîn. Êkî ji esbaba ye. Îbadet hemî gelê xişk û bira. Em bo çi îbadeta Xwedê Teala dikeyn? Xewfen we tema'a. Du tişt in. Ji tirsê de û em temayê dikeyn. Tirs nebe ji tirsa ezaba wî ye. Gelek cara însanekî tu gelek hecê dikey, welillahil metel a'la. Însaneke tu gelek hecê dikey. Tu tirsî tu dilê wî bihêlî, tu tirsî dilê wî ji te bimînî, tu tirsî ew ji te êciz bibî. Bal gel Xwedê Teala çawa? Mirov natirsî Xwedê Teala ji mirovê êciz bibîtin. Aha ji ber hindê însan tivê bîra xwe û ne bes mewzû ezab e. Xwedê Teala heger gote te ya ebdê min yanî te ji xwe nedigirt serê xwe bo min biçemînî dê çi bêjî Rabbê. Bes evê gazindê ji te biketin. Wellahî mirov hez ket çi cara li ser riyê erdî nebîtin. Ya lewa ya'budûnî xewfen we tema'a. Temaî tu razîbûna wî de hema bes bêjî ya ebdê min ez ji te razî me bila çi ecr û tewabê dîne bin ah ew bes e. We ridwanun minallahî ekber. Çi ji hindê nîne ku Xwedê Teala ji te razî bî. Hîvî û umêdê me ew e Xwedê Teala wê taetê, wê îbadetê, wê nivê jî li ber dilê me şirîn bikete. Viyana Xwedê Teala biêxte dilê me de ku taeta wî jî li ber dilê me şîrîn bibîtin. Eqûlu qewlî hâzâ we estagfirullaha lî we lekum festagfiruh. Feya fewzel mustagfirin. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، لا حول ولا قوة. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. Safet Kuralski الرحمة الوبدي بوتو. أعوذ بالله السميع. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال. گلی خوش برا خدای تعالی طاعت و عبادت و قبیل کت مزگفت خوش بیر نکر رب العالمین برکت بختت مال و عیالت ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Be generous with your masjid.